Malawi Camera. Awa ndi alight nongo chindithu iwowa ndithu ng'alula kumung'alula vitumbiko mumba pa chiganizo chake chomwe wabweretsa chakuti akuti zinthu zina zimene zili za lokolo zoti kuno kuzilipo tisamapange import kapena kuti tisamagule kuchokera kunja chifukwa zikungotithera forex zinthuzo zilipo kale kuno kumano kumangokatengaso kunjaso ndekuti panepo tupangapo chani etu ndiyebe pali tizinthu zingapo timene ndithu atibana timene ndoto pali ndithu tizinthu zingapo ndithu kamulu ndithu kamene abana ndithu kuti zinthu zimene zizi munomu ayi ndiyebe sitikudziwa kuti ino mu maganizano ndotani pa issue imeneyi koma maganizano atu mangochi ndoti ndongong'alwa ndiye timumvere kuti akuti yani. Guys, thank you so much for our cameras. Anduna azamalonda Mr. Vitumbiko Mumba ine Rachel Mangochi ndimakusatani zochita zanu kukuyamikirani kuti inu ndinu nokha nduna imene ikuchita zakupya pa ground mbomala lolephera la MCP ili ulamuliro wachakwera wolepherawo koma zimene mwachita apa popereka bani order nziko muno tili ndi vuto la ufa tili ndi vuto la zokolola mvula sinagwe bwino mukulesa Gachewere uyu mbatatesi izi kuti zisarowe nziko muno ndochi popcorn zinthu ngati zimene zitomato kodi mwapanga thorough research kunena kuti amalawi amene mukuakaniza kubweretsa izi inu aboma mupereka ma solution yako kuti mulibe kutekera anduna takukhwefulani inunso takuyikani mkulu lolephera Vitumbiko Mumba mukupanga bani order kuti Katofeni kapena Gachewere asabwere muno Malawi mupereka njira yanji Vitumbiko tandiwaneni mukakhala ku cabinet yanuko ndi achakwera nzeru zimene zimwazitenga kuti mukalese anthu kubweresa mbatatesi kulesa anthu kubweresa nthochi kubweresa tomato mukufuna anthu akakudyereni ku polisi akakudyereni ku chipatala anduna muchita risindi bani order iyi ndikulamula ine citizen Rachel Mangochi sindiwopa aliyense inuwe apapa mwapala ubwino wanu wonse uja uthera pati ngati mukufuna voti njira yake si imene iyayi munakatuma a national statistic achapange research kodi nziko muno mvula ilipo ufa umene mukukanizawo mupereka ufa mabanja mwanu tomato malima zinthu osamapanga mwa matama chifukwa kuti takupanga ni press kwambiri. That's a mistake. Vitumbiko Mumba undimve kumene uliko ndimakuyamikira koma papa it's a mistake muchiteri sindi ndikuyankhula ine Rachel Mangochi mundiwane zinthu ngati izi anthu akutipulumutsa mvula kulibe mubweretsa mvula pano apa chilichonse chikukanikani ndiye nkumati cha tomato tikudya wakunja ufawo wakunja ora inusa aboma posachedwa pamukula chimanga kunjako ndani amene akuleseni ganizani mozama nthawi zina mwina kuthokozani kwambiri kuja wakupasani matama ine kuchoka pano pakalonga ndimangoopa Mulungu yekha mupange reverse anthu akakudyerani ku polisi mitengo ndiyingokwera nthawi zonse mavenda akupanga matemo mukulephera kubweretsa solution
anduna vitumbiko mumba kumene uliko umve. Malawi, Camera.